Makanya nyang geunilai lé Allah Taala kon lahiriah geutanyoe, nyang geunilai lé Allah adalah kulub. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah melihat di atas bagaimana isi hatimu. Sabab nyang geupeugah watée uroe kiamat singoh, nyang tamong syeuruga memang gaki, badan, mata, punyueng, anggota tuboh tamong syeuruga. Tapi untuk sah tamong, até lé beubeureh. Udkhuluha biqalbin salim. Wahai kalian yang sejahtera hati di dunia, masuklah dalam syurga. Ureuëng nyang hana gleh até, adak ikat nyang gleh that lahé, hana sie singoh uroe kiamat. Ha, han seulamat. Meunyoe teukeudi bak lahé lagée nyoe, lam até lagée jih, nyan hana seulamat tajak teututoe. Jawaban tutoe siratal mustaqim. Meunyoe memang beureh ci jak geupeugah lé Allah Taala. Nyang beureh seulamat, nyang hana. Na ureuëng ka meudawa si lôn, "Ya Allah, kon pulan pulin itu, boh jak. Ka seuleusai, boh ci jak." Han lheueh geutanyoe, kiban lé tameudawa uroe nyoe. Maka siapa pun geutanyoe nyang na dalam donya nyoe, nyang na dalam donya nyoe, coba, tanyoe berbenah dirilah. Pat nyang gét bak ureuëng laén, bék yo teuh bak taikot. Dan bék watée han tapeubuet lé geutanyoe, tapeugah tagoe peubuet salah. Nyoe tapeuingat lom keu barangkasoe mantong nyang bermedia, jangan salah menilai media orang lain. Meunyoe kheun keu lôn, kheun keu lôn mantong hana peue-peue. Nyoe ureuëng droen nyang neusimak nyoe beuet nyoe. Barangkasoe mantong nyang neukalon media lôn, nyang neukalon media lôn putra na nyang meuceue-ceue bak media lôn, bak status lôn, bak akun lôn. Nyoe kheun-kheun keu lôn ju hana peue-peue. Tapi bék neujak kheun, watée tabaca treuk, nyang hana neupatéh, nyang tablokir treuk daripada droen nak mupat. Nyoe ka tapeuingat. Berarti singoh watée na peugah, ka geublokir geutanyoe, hanjeuet tamanyang nyang lé, hanjeuet pulang, hanjeuet puléh. Padahai hana sengaja neukadang. Bék na bahasa lé nyang tateumé bak api, bak api lôn. Habéh hayeue teungku-teungku lawét nyoe, nyang ka ria dari ujong ôk trok ujong gaki, putra kebaikan, bék ôk na peubuet kebaikan ka peuék bak media, nyan ria. Ngat bék desya droeneuh nyang ria kamoe, berarti droen payah kupeugadôh. Ha, lam donya lôn. Nyoe hana deungoe deungoe ubah donya lôn kah? Nyoe hana kusambong, hana kupeutrang, nyoe karu lom treuk. Ha, ka ikheun lé ureuëng peue Tuhan droeneuh. Hana peugah donya droen, kon. Ha, lam dunia maya lôn. Artinya bak api lôn. Ha, nyoe tolong sampaikan ya kepada rekan-rekan yang neuikuti beuet nyoe, melalui media lôn, melalui media kamoe ataupun media-media yang lain, bèk tuléh tanyoe buet gob. Ha, na ureuëng peubuet kebaikan, ipoto ipeuék bak Facebook, igob teungoh idakwah, kiban tadakwah lé lam seupôt. Nyoe taseumeubeuet lagée nyoe, nyoe ria jipo. Maksud teukeudi hana mi, hana, bèk pakék mi. Sabab meunyoe tapakék mi, ideungoe lé ureuëng laén. Ha, teungku jih ka ria geuseumeubeuet deuh rumoh tanyoe. Ka geupeudeungoe bak geutanyoe beuet, man ék na warah ureuëng cok keusimpulan meunan. Hana warah. Ka keuh lé uroe Jumaat, teungku khatib nyan hanjeuet khutubah nyoe. Nyoe hanjeuet ék teumimbar nyoe. Pakon? Ingieng lé jamaah, ria. Uwa pungo tang tuha. Nyang jawai ureuëng salah jeuet ubat, ha, ubat boh rogak jép. Balsem geusuek jih, kon uet, kon lawok ngon bu, kon sambai, ha. Balsem nyan kon sambai, kon sambai ijo. Balsem ijo sinan ni. Bèk bangkai ijo tengok sambai bandum. Ha. Kiban nilai. Putra ilée peue hanjeuet peugah sapeue lé, peue agama nyoe ka beutôi-beutôi keuneuk gadôh. Hanjeuet lé na dakwah lam gampông, pakon ria, sabab dakwah lam peungeuh. Kiban sit dakwah, idéh lam peudeh trieng jih, nyang deungoe carapée jih. Kiban sit dakwah dan mantong dakwah. Jadi muprang hanjeuet lam kawan, hanjeuet muprang ramé-ramé, ria. Payah muprang sidroe sama sidroe. Óh lheueh nyan bèk ié gob. Ha? Bèrèh. Ha, cara seumiké nyan bèrèh. Bèk na tanyong soe jeuet po, ilôn pih hana kurupa gampông ni. Nah, nah. Ha, jadi nyan ata-ata nyang lagèe meunan. Ha, ureueng droen nyang jaga, ureueng droen nyang jaga ho nyoe, admin, ha, nyang jaga, media. Meunyoe ka lheueh neupeugah sikrek dua, nyoe bèk sampai keurumpok u ilông. Meunyoe kungieng ilông treuk nyoe sama dengan kuli. Sabab ilông pun ka teuntèe paih ku that. Ha, meunyoe teungoh hana sehat, ku teungoh le that ureueng lakèe utang, ha. Ha, nyoe ngon uroe raya atau aju-aju, wong saat hana seupôt. Ha, sabab tidak hai tem teungeut-teungeut. Ha, jai that masalah, kok roh tablokir nanti, kai peugah tanyoe brok, kai peugah lôn brok akai. Dendam pulan pulin ka meunoe ka meudeh, ha, na daripada ureueng mupat meusambong-sambong inan. Ateueh nama ureueng komen hana seulamat, peuseulamat gobnyan ju ilèe. Ha, teuka komen gobnyan han seulamat ureueng laén. Ha, paih geutuléh gobnyan, itamong ureueng laén tu yak meupèp-pèp, ka yak mupat ureueng yak meudawa lam rumoh tanyoe. Hanjeuet, ha, nyan pinah ju keudeh. Ha, hana peue-peue. Ha, adakala, ha, jok nomor HP, ngat tabeuet bak gobnyan. Hana masalah, kiban cara teungku nyak bèk ria, peue tadakwah di dalam liang lahat. Ha, that bèrèh, seulamat that cara teumiki. Nah.